Vnvm vchvng rìé, yarvtø̀ taq vrá gvray rvgaq svng jòrlv́m wa we vní wál wa wál kà go svng yv̀nglv́m waí, rvcv́ngcè tiq gǿ rvgaq svng gø, svngli góng svng gø, Satan svng gø jòrlv́m mòngkàí dètúìe. Tiq dv́ng vsvng kaq shóngnø tní jór ràe. Vnvm vchvng rìé, døngman we jòr lòng nø shóngnøt lòng taq vrá ngò we íe. Rvtø̀ yv́ng gúnggúng zá nò we jòrlv́m lòng gø shóngnøt íe. Byìndit móng cìldù koqkv́m pè Nvbulian shø̀n we nø, ngàí shvzøngò we móngdàn nø vmíng vkv́ng nvng lúnkv́ng rìí shvzøngò rvt rvtø̀ tiq lòng dv́ngte vlev̄m kvt nø vrø̀l vcatnv̄me. Iwe Yesuí shvzøngò we gvray móngdàn nø shóngnø tní shvzøngò rvt rvgaq zøng dv́ngte døng longe wa yà. Mòngkà taq shóngnø tní jòr we yv́ngshì tiq Yesu Kristu íe. Luka 23 tut 34 ciq taq wekvt Yesuí, Vpèá, angmaq mvrà èchutnaò pàwálv́m wa nìnø angmaqí wàò lòng svng angmaqí mvsháò wae. Vnvm vchvng rìé, Yesu nø wurgáng tø̀ng kèní shóngnøt dvtan yà ngà we yv́ng lúnshìe. Wervt Yesuí shvzøngò we shvngø̀mré nø mònggàn taq darì dvzv́r bàn kèní dèni høq zøng ráì lòng íe. Wervt nø shóngnø tní shvzøngò we shvngø̀mré dèni høq zøng nìnø nøngmaq vdòng taq tasv̀ng kàle shóngnøt zǿmdv̀nge, shóngnøt lv́ng ràe. Tiqdv́ng vsvng kaq jór mèyǿ nìnø shóngnø tní wa jór ràe. Vní yak dvzaq we vhǿmshì ra kvt nònggùn mànǿnshìshaq dvzaqshìe. Vnvm vchvng rìé, rvgaq tø̀m taq vsvng nø vcip we vháng we lvpat taq cúnshàìe. Wedø í rvtø̀ taq nònggùn mànǿnshì dvzaqshì gǿ wa jòrlv́m tvrà v̄le. Nehemia nø ngv̀nshà rìí vrè we gvzà vl nìgø nònggùn mànǿnshìshaq dvzaqshì rvt 52 ni taq bagv̀m wáng dvcøp dv́ng yà ngà. Nehemia 6 tut 15. Helen Keller wa mè nø ang lvpat taq tiqnǿng nvng dvgø̀ shvlá wa neí yv̀ng yà ngà. Inìgø gvzà zá rvnaq we vhǿm daqà rvt neí mèpvng mvyv̀ng yà ngà. We mvdv̀m vnàí gø mvtáò, kà shǿn gø màshvlá yà ngà. Inìgø lvpat svng nøt màdvcv́mshì dvzaqshì nø ang dø í we vsvng rì kaq nònggùn zí dvzaqshì nø 80 móngdàn svng di nø 587 nǿng høq cúnshì yà ngì. Lv̀ngdø̀m taq mìnmúng svng gø tuq yà ngì. Yadø ngà nø shaqcv̀mv́m mà, vnàí gø mvtá ngò, kà shǿn gø màshvlá, vneí gø mvyv̀ng wa nø nøt cv̀m we màvl dø nònggùn mànǿnshìshaq dvzaqshì rvt mònggàn taq bø̀ngshv̀ng we jòr we svmaré tiq í yà ngì. Wervt yak rvzaq we vhǿmshì ra kvt nònggùn mànǿnshìshaq dèzaqshì lòng nø jòrlv́m tvrà íe. Vshø̀m, dèni lvpat svng shvla we laqyàí ècúnshì. Vnvm vchv́ng rìé, vsvng taq nø nøt mvcø̀n vchaq kà shvhøp 4 tut 23 ciq taq nvrø̀m nø gø̀nshaqò dvcø̀ cøn í rvt shvlá dv̀ng wa vyáshì ràe wae. Epesu 6 tut 8 ciq taq gø shvlá we bv̀nlì wa we kagǿ ínìgø kàngpè yv́ng kèní vjú lúnlv́m íe wae. Darì dvgvp yv́nggúng wa mà taq Dr. Zo Frangu wa pè nø vsvng kagǿ svng ínìgø màrvwìng dø mvrézā nø ang modo chà ngí tòe. Shaqré gǿ svng gø cv̀mré gǿ svng gø rà ra yv́ng modoí ukaq yakaq tò nø dvbvng yà ngà. Dvshà we vsvng kaq gø té dvbvng yà ngà. Iwe svra wun pè nø rvshǿ mùng vnaí zā nø tiqni rvtø̀ taq shìá mì. Ang kǿ mò ni taq nø vsvng gvzà dì ráì mìn pv̀n rì, gvyin rì, gvlà rì, mìwà rì nvng dvgá svng pv̀n rì gvzà kø̀me. Svra wun pè nø rvcv́ngcè tiq gǿ í dø tiqdvchá ang cúnshì we nila taq svng pv̀n màrvwìng dø gø kagǿ svng gø dvbvng yà ngì rvt angshì we ni taq ang kaq shóngshì vsvng rì gvzà ni kø̀m ráì lòng íe. Cúnshàì we nila taq shvla we laqyàí cúnshìlv́m lòng vsvng lvpat taq nø gvzà vchaq. Dènila nøngmaq rvcv́ngcèrì gvray kaq sháì we, gvray kaq ká mì we vsvng íshà kvt nø dèni wa we lvpat taq shvla we laqyàí cúnshìlv́m lòng vchaknge. Shvla we laqyàí, shvla we bv̀nlìí ècúnshì lòng nø jòrlv́m tvrà íe. Vbì Yesu svng shìni høq kv́m ràe. Dvtan 2 tut 10 ciq taq nà nø shì yv́ng høq nøt èlø̀m kèní nø ngàí nà svng gø̀nshaq vmo lòng zílv́m íe wae. Vnvm vchvng rìé, dènila nø shvngøt we mvshǿl angpv̀npv̀n táshì we angnila íe. Vrá nø mvdøng mvman we shv̀ngkàrì mòngkàrì gvzà bung we angnila gø íe. Wervt kv́mnøt shvdøngshì nø rip ràe. Tewa nø vzúyaq bv̀nlì taq darì pvrà hang noqrì wa yàtu rvmaò. Kadv́ngte mèdaq nìgø pvrà noq we vsvng mèí kvt nø yàtu vhanglv́m màvl. Wervt tiqmaq nø yàtu lun mvyǿ rvt pvrà hang noq we rvcv́ngcèrì gø vl yà ngì. Mònggàn taq nø yadø í we angpv̀npv̀n vhǿmshì ra rvt shìni høq Yesu svng kv́mlv́m noqlv́m lòng mòngkàí dèka mì. Wervt shv̀mná rí gǿ svng shóng nø tní, màshvla gǿ svng gv́m nì nø tní, mvpaq nø rvgøt we gǿ svng zíì shò we nø tní, vyà nø nøt dvgoq gǿ svng døng we kàí jòrlv́m dvzaqshàí shvngbeí gvray mòngzø̀l we jejú vdòng taq rvgaq svng jòr we rvcv́ngcè gǿ vrv̀m washàí pà mvrà.